Fi efo theori amdano'r brechdanau, does dim fel un perfect sandwich, mae'n dibynnu ar cyd-destun lle mae'r brechdan cael ei fwyta. Er enghraifft. Ti'n eisiau bwyta fried egg sandwich ar y traeth. Fair enough. Ti'n eisiau bwyta sloppy joes ar y traeth. Ti'n eisiau bwyta sloppy joes chwaith ar ben mynydd. Na. Mae'n brechdanau sy'n berffaith ar gyfer situations gwahanol. Oes. So, a gas ni'n siarad am gwyl fan hyn, so probably BLT. Fi licio hwnna, BLT yn good sandwich. Fi'n gael fath o bara gwyn neis o'r bakery. Ddim sourdough, mae'n sourdough yn overrated, mae'n rhy tough. Fi'n licio fel tost, ond... ni'n cael podcast arall, just i hwn. Ond, i fi, ti'n gwybod, ffreio'r bacwn. Obviously, it's a nice romaine lettuce, big pieces of romaine lettuce. Crunchy. Nice big heirloom tomatoes. Ti'n socian y bara yn y fat y bacwn o'r pan. Ti'n rhoi mayo o'r un ochr, English mustard ar llall. Wow. Hwna'r best kind of, best made BLT, isn't that complicated?